De Jugendzenter Märjendall ass ee vun 3 spezialiséierten Zentre vum SNJ. Mir bidden Aktivitéiten an zwee verschidde Beräicher, déi sech haaptsächlech un Jugendgruppen an Schoulklasse riichten. Dës zwee Beräicher sinn de Beräich vum Wuelbefanne vun de Jonken, wou mer Teambuilding-Aktivitéiten ubidden, Aktivitéiten ubidden zum Beräich vun der equilibréierter Ernärung an der Beweegung an och am Beräich vum interkulturelle Léieren. Dann den zweete Beräich ass de Volet vun der Mediebildung. Do couvréiere mer d'Medienkreatioun an och d'Mediekritik. Zousätzlech zu deenen zwee Voleten hu mer awer och nach e pedagogesche Bauernhaff hei am Mariendall, dee mer zesumme mam Zentrum vun Huelmes geréieren a wou Aktivitéiten am Beräich vun der Éducation au développement durable stattfannen. Nieft den Aktivitéite kënnen awer och Jugendorganisatiounen oder Jugendgruppe Raimlechkeeten hei am Haus lounen, fir hir eege Projeten an Aktivitéiten duerchzeféieren. Mir hunn anzwëschen 96 Better, wou se kënnen iwwernuechten. Ech sinn zënter 2011 responsabel vun den Teambuilding-Aktivitéiten. Zu dësen Aktivitéite gehéiert den Héichseelgaart, den Tandem-Mountainbike, d'Bouschéissen an den Teambuilding-Park. Am Kader vun der Éducation non formelle bidde mer dës Aktivitéiten un, déi mer als Medium notzen, fir op den Teambuilding, dat heescht d'Gruppendynamik, hinzeschaffen, woubäi et drëms geet, deene Jonken Denkustéiss ze ginn, wat e gutt Team ausmécht. Bei eisen Aktivitéite geet et haaptsächlech drëm, dass déi Jonk sech wuelfillen an éischter Linn. Da geet et drëms, dass och emol e Jonken däerf virun engem Grupp Nee soen, well oft ass et méi schwéier virum Grupp Nee ze soen, wéi ze soen, ech maan et. An da ganz kloer, de Respekt gëtt ganz grouss geschriwwen bei eisen Aktivitéiten. Mäin Schwéierpunkt vun der Aarbecht ass gesond Ernärung. Also d'Haaptzil vun der pädagogescher Ekipp an där ech schaffen ass an sech d'Wuelbefannen vun den Jonken. An zu deem Thema sinn an de leschte Joren e puer Projeten entstanen. Vun engem Joer hunn ech ugefaangen den Wild Cooking ze testen, déi éischt Kéier ze lancéieren. Et ass e Projet wou dann drëms geet den Jonken gesond Ernärung op eng ganz flott Manéier bäizebréngen an zwar andeems se einfach hei baussen an der Natur um oppene Feier kachen. Ech maache mäi Volontariat civique fir praktesch Erfarungen ze sammele viru mengem Bachelorstudium. An hei am Mariendall hunn ech d'Méiglechkeet eege Projeten ze entwéckelen an ëmzesetzen an ech dierf och bei nationale Projeten hëllefen, wéi zum Beispill der Nuit du Sport. Mir maache Mediebildung, insbesonnesch fokusséiere mer eis op d'Mediegestaltung an d'Mediekritik. Bei der Mediegestaltung gi mer hinnen d'Méiglechkeet hir eege Geschichten ze verfilmen. Si kënnen do d'Rollen an d'Aufgabe vum Film kenneléieren a se selwer enker duerchspillen. Weiderhin si mer dobäi de Volet vun der Foto auszebauen, wou mer wëllen Aktivitéiten ubidden zum Thema Fotomontage. Am Beräich vun der Mediekritik hu mir eis zum Zil gesat, déi Jonk an hirem Kontakt mat de Medien ze ënnerstëtzen. Dat heescht, mir wëllen hinne vermëttelen, datt si sech sollen hir eege Meenung bilden zu deem, wat si alldeeglech an de Medie gesinn. Fir dat kënnen ze maachen, mussen si als éischt mol d'Medie bewosst a kritesch wouerhuelen. Mir organiséieren och all Joers zwee Filmconcoursen, de Créa Jeunes an de Crème Fraîche. De Créa Jeunes organiséiere mir zesumme mat Partneren aus der Grousseregioun. Speziell fir dëse Concours ass, dass d'Filmer vun enger Jury Jeunes bewäert ginn. De Crème Fraîche organiséiere mir zesumme mam CNA am Kader vum Lëtzebuerger Filmfestival. Hien huet zwou Kategorien, Szenario an 6 Sekonne Clip. Säit 2008 hunn ech e Projet krut aus der Schwäiz an deen heescht Freestyle Crew an do geet et drëms, dass jonk Freestyle Sportler hir Leidenschaft un aner Jonker weiderginn a Verbindung mat gesonder Ernärung. D'Zil vum Projet ass eigentlech, dass déi Jonk Interessi kréien dorunner sech einfach méi ze beweegen an ebe méi fir sech fir d'Iessen ze interesséieren an dat ebe mat alternative Sportaarten, déi se kënnen all all Moment iwwerall maachen. Dat heescht, se kënnen hir Bäll huelen an iwwerall jongléieren, se kënnen hir Longboard fueren an iwwerall fueren, se kënnen um Busarrêt danzen, awer am Respekt géigeniwwer vun deenen aneren. Fir d'Zukunft vum Mariendall wënschen ech mer, dass mer den Zenter mat vill méi Liewe kënne fëllen an dass mer eis Offer kënnen ausbauen, dëst besonnesch och fir den historeschen an den natierleche Kader hei am Mariendall vill méi ervirzesträichen an dës och an Aktivitéiten ze notzen.